na röm thi̱n kɛn wi̱i̱ kɛ da̱ŋ rɛw nhɔk nɛy kɛ wec malä kɛnɛ wec kɔc lɔaac i̱ te pälikä. Nyakuthuri ni ji̱ ni a ganɔɔl a rɔŋɔl rukɛth. A wi̱i̱ da̱ŋ rɛw tɔ go̱r nɛy i̱ tëk rɛydiɛn bi nɛy kɔn ka̱n ni wec malä. A bi nɛy wä kä wec thuɔ̱ɔ̱kni. A kä kɔ wi̱i̱ da̱ŋ rɛw tɔ go̱r nɛy wä bi nɛy thuɔ̱ɔ̱k lat thi̱n kɛnɛ mal. A jɛn bakɔ tëk ɣɔk bi nɛy mal bi nɛy tëk yoc jɛ bi nɛy kɔc lɔaac jɛ. Nyakun a wä kal cɔp bɛth ciën yo. A tɛt ti ŋuan ni ci lat. A nyak gi̱c a thin ɛ ɣɔɔ ci raany ni kɔ. Wi̱cdan. Nyak dhoth inɔ ki yu. Tɛkɛ gua̱thdan diɔ̱k. A nyak ŋa̱a̱tho, a nyak ŋa̱a̱tho gi̱c a ba ban ŋa̱a̱tho. A cɛ wä tɛkɛ mi car ŋuam mi te nhiam ran. A nyak ŋin thek in thi a ba ban. A do̱r bä tɛkɛ mi tɛkɛ mi la carɛ. A nyak bo̱o̱l wuŋ in thä ba ban. Kɔru nɔmɔ tɛkɛ duɔ̱ɔ̱r mi la carɛ. Ɔɔth ci kakɛ nyaith ba bäni wun ɛn bɛ thil dhɔw dhiw a cɛ ni yun ko. Kɛ wä kɛn wi̱i̱ da̱a̱n diɔ̱k di yɛ wi̱i̱ da̱a̱n diɔ̱k di pay ɛ kuɛn kɛn wi̱i̱ rɔ te wi̱i̱ rɔ nɔ. Bala wath i̱ ba rɛy ka thi̱th yɛn ŋi̱na i̱. Mëë da̱a̱n ɛ te nɛ wanɛ mɛ. Kɛ buk kɛ rom kɛn ɔ. Kɛ kɔ mal mat. Math in ɔl a go̱r ya̱a̱c thi̱k ji̱ jɛn ɔl a ɛ co. Mëë ci wän wä cɛ duundɛ wä la thɔ̱ŋä. Vi̱ra i̱ bɛrɛ ti man ŋi̱na ɔ ka thok vi̱ra i̱ thor wun ki ya̱ kä ka te thɔl wä kɛn ɔn thok. Ɔ cɛ wä ram mi kɛ mal in da̱a̱n in la rot a yun ni am ran. Ci ram mi rot in yuth go̱o̱r wä nɛnɛ wɛ kɔn ji̱ malä. Derɛ kɔp ɛnä. Bär kanɛ ŋin thithin ko duaar nanɛ in dhoth in nuɔ i̱ yonɛ. Cɛ di kɔn lar wä rɛ rɛ. A wurɛ puc cɛ thuɔk wi̱i̱ lat a wi̱i̱ ran tɛkɛ gua̱thdan diɔ̱k. Ko bä do̱ŋ ŋer den ko bo̱o̱lu ŋa̱ thok nyar rukɛth. A ben wä run yɔw lɛ ba ci ben te kok a wanɛ mɛ cɛ lɛ wä do̱n ni mal. Kɛ kɛ manɛ thi buk na ka murle kɛ rith a rɔɔth ɔ ŋin thok kɛ nyar rukɛth thok kɛ rith a la ka murle. Ko nɛ ni mɔ te kok a dɔmɔ. Ma jɛn lat mal a kui̱ ci nɛy mal kok a da̱c ci nɛy ɛ nhɔ. Ɛ jɛn ci nɛy ɛ nhɔ lo̱ŋ ɛ nɔmɔ. Kä nyakɛ na gam murla gi̱i̱c ci kä thi yɛn ɛ. Murla kä nyakɛ na gam murla gi̱i̱c ci kä thi yɛn ɛ. Ɛ kɔn ɛ te dee kɛ duɔ̱ɔ̱r mi la nɛy ɛ wen ɛ la. Kä thi yɛ guthul nɛ an ɛ can ɔ guthul nyɛ guthul kalɛ. A te ka wun ɛ gar ci leen mat ci lɛ ya̱a̱k mat. Ɛ ya̱a̱k tekɛ gua̱thdan ɛ. Ɛ nyak ŋa̱th ɔ kul. A te ram ɛ ya̱a̱k ma te cul. Bä do̱ ɛ cɔŋ ŋäc yɛ. A bä lɛ tekɛ mur. Ma thil rumɔ ki gɔn te buk gɔn bä do̱ nyak gɔn kal cien ram. Bä lɛ wä rɛ bä däman mɔ mi tekɛ rɛw bä. A cien ɛ nyak ɛ ta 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 nɔ. A bi kal wä rɛ a cɔl ɛ dun. Yɔ ɔn mi ji̱ nueeru kɛ ben mur lewunɛ. Kɛ wee jɛn moc kɔn ko̱r cä rɛ kɛ duun ya̱a̱ni. Ya̱a̱mɛ bɛ ya̱a̱mɛ ka̱n. Cɛ tuk ɛ kän mi gat rɛy jɛ ben ɛ bi̱i̱lɛ ka̱n. A cɔɔl a duun mi ɛ jɛ kɛ kɛ kɔn. Ma thil kɔ kɛn ma guthul ni jɔk a thil ɛ lo̱k kuk ila. Kuk ila a ram ti guthul ni la. Ŋu bɛn wä nyɔk go̱o̱r kɔn ya̱a̱k ni mɛ kuanɛ ya̱a̱k kɔn ɛ ya̱a̱k ku wä kärɔa. Kɔn ɛ jɛ lɛ gua̱a̱l, kɔn ɛ lɛ gua̱a̱l kɔn ɛ jɛ. Kɔn ɛ duun ya̱a̱k ni, kɔn ɛ duun ya̱a̱k ni ma la ya̱a̱k ma ka̱n nyɔk ma bɛ ya̱a̱k ma la wä ka̱n kɔn ɛ jɛ. Ɛ dhar ti kɛn ɛ Thagono. Ɣän ca ciet ɛ Thagono. Ŋa̱rɛ Giroc. A ɣän gat Ŋa̱rɛ Giroc. Kɛnɛ ti Wuno. A ɣän raan Wuno. Yeah, thank you. Kä cuɔ̱ŋ.